Ní duine mise a bhíonn spórtha nuair atá mo bhreathla a teacht. Ceapan go raibh ceiliúrtha é go bhfuilm ag dul aníos. Mar nuair a rugad mise sna caigidí, de bé 66 bliain d'aois an tionchar síl a bhí ag daoine agus mad le páistína lena seo, bhfuil bíonn siad san asúl le 8 a bhaint amach ar a lagad. Táim 68 bliain d'aois agus ceapan go bhfuil an tá orm go bhfuilm an seo. Tá spruc speisialta ag an leir seo. Tá mé géirí gach an éiad an phróiséis a isrú don duine tá dul níos. An uaigneas, go sláinte fisiciúil, dain na coléachta agus grá, ag leanad raig go dtí aoiseachas sa réimse ibre. Tá daoine an bhfuil Saoil caiteach agus bhfuil tuile le déanaach agus an sin tá siad caite mar deartha ar an éilech. Is cé mar chó lei sin. Bhfuil ní aontam lei sin. Le tá neamháin duine tá 65, 66, tá siad tosaí an céad eile an síl. I'm 89. To me, if somebody told me I was old, I'd be insulted. Na bhogla a hagan chuam nuair a smuoiníam ar aoiseachas ná sais díluacháil nó beidir aspa massa tuisc go bhfuil siad ag aois áirithe. Agus darlam sí nóiríomh tá sé sin seafóideach. Cad é an differ idir duine ag aois amháin agus ag aois eile?